Nei, halló, halló, Smári Laufdal hérna. Velkomin í fyrstu lifandi prentauglýsinguna á Íslandi. Núna getur þú skoðað þessa auglýsingu frá öllum sjónarhornum. Prófaðu bara að færa síman fjær eða nær eða jafnvel hallónum og færa hann til. Í ár fagnar Happdrætti Háskóla Íslands 85 ára afmæli sínu. Markmið Happdrættisins er að afla fjár til byggingaframkvæmda og tækjakaupa fyrir Háskóla Íslands. Háskólinn var stofnaður árið 1911 og í nærri 3 áratugi var skólinn til húsa í Alþingishúsinu við Austurvöll. Síðan þá hafa á 3. tug bygginga verið reistar undir starfsemi háskólans og það nær eingöngu fyrir Happdrættisfé. Byggingarnar eru jafn ólíkar og þær eru margar og þær gegna ýmsum hlutverkum. Ein af nýjustu byggingunum er svo háskólatorg sem er í raun eins og hjarta háskólans. Nú eru framkvæmdir hafnar við hól. Ég meina hús íslenskunar. Já. Með kaupum á miða í Happdrætti Háskólans getur þú lagt vísindastarfi í landinu lið en leið getur þú fjölgað heppnum Íslendingum.